Veni yahlangana Lulu, Zanele, Pretty. Xikolweni no ya hi ku vhele kambe a ni nga tsakisiwi hi nchumu. Wabe u nga se ya exikolweni nkarhi lowu phela siku leti ku be na 7? Mama, a ni hlupha. Hlupha lo mani n'wananga? Ni hlupha hi Lulu, Zanele na Pretty. N'wananga, tiyisela n'wananga. Wansati i ku tiyisela. Mama, va ni tekela xikhafuthini na mali va ni tekela leswi ni va ka ni longini. N'wananga tiyisela. Mama ni hanya ku vava xikolweni, a ni ha tsakisi hi nchumu. N'wananga, u nga yi vona lava, tiyisela. Tiyisela u ta cinca xiyimo xa laha kaya. Xikolo i xa nkoka n'wananga.
Lulu, loko ma tshikisa swona. Kasi lo va hi ndlela hi valungu. A ni swi tivi. Mina swi tivi. I ku sasekini ene va twa nga ku wo ta va tekela vafana va vona xikolweni. Ende wesi sasa a ni le ka swona. Mi tsakela ku va munghana? Ya, hi nga va vanghana a swi na mhaka. Ekhaya